Jadi akhirnya sampai kita di Jam Gadang. Part 2 di Bukittinggi, Jam Gadang, bro. Mantap. Kawan, di sore lah tibo awak Jam Gadang. Di ko jam 5 di Puncak Kabun. Di awak singgah siko lu. Oke, kawan-kawan, jadi kini hari jam 6 lewat 20 lah. Awak masih stay di Bukittinggi, kawan, di Jam Gadang. Mantap, bro. Jadi tetap semangat. Kita sambung semangat deh, kawan. Jalan-jalan boleh. Jalan-jalan tenang lah. Kawan-kawan sadonyo, di wak bisko sumbayang lu, sudah tu langsuang go tu Payakumbuh. Pulang oleh, ha. Lah barajam wak di siko ke. Tadi lah kan. Tu jangan lupa ikuti vlog kami terus, guys. Oke, jangan lupa subscribe Penjelajah Minang. Ya, mantap ya. Oke.